Muy buenas amigos, mi nombre es Germán Lombó. Hoy hablaremos acerca de los ruidos cardíacos. Ahora, si bien, sin nada más que acotar, comencemos. Focos o áreas de auscultación. Debemos entender que en el tórax existen puntos claves que nos permiten estudiar los ruidos cardíacos que acabamos de aprender. Y estas áreas se conocen como focos de auscultación, donde los 5 principales corresponden a los siguientes. Primero, el foco aórtico, ubicado en el segundo espacio intercostal, con línea paraesternal derecha. En esta zona es donde mejor se oyen los sonidos de la válvula aórtica. Segundo, foco pulmonar, ubicado en el segundo espacio intercostal, con línea paraesternal izquierda. Aquí es donde mejor se oyen los ruidos de la válvula pulmonar. Tercero, foco aórtico accesorio o de ERV, ubicado inmediatamente debajo del foco pulmonar, es decir, en el tercer espacio intercostal, con línea paraesternal izquierda. Esta zona se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvares aórticos. Cuarto, foco tricuspidio, ubicado en el cuarto espacio intercostal, con línea paraesternal izquierda. Es la zona donde mejor se oyen los ruidos cardíacos derechos y de la válvula tricúspide. Y por último, el foco mitral o apexiano, ubicado en el quinto espacio intercostal, con línea medioclavicular izquierda. Es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral, debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Y hasta aquí llega la clase de hoy. Si te gustó, no olvides compartirla con tus colegas, comentarnos tu experiencia y suscribirte para que sigamos aprendiendo en próximas ocasiones. Nos vemos en la siguiente clase. Hasta luego.